Maaih deix mv taux oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, aengx haih daaih duqv taux Tin-Hungh nyei biauv ih ndorm. Naaiv se benx longx haic oc, weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh mv bun mbuo tauv, mbuo yaac mv duqv tauv aqv. Hnangv nor mbuo yaac mv duqv daaih naaiv aqv. Hnangv nor mbuo laengz zingh, mbuo daux gaux, koi leiz-baaix daaih mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv bun baengh orn yie mbuo yietc zungv daaih taux Ziouv nyei biauv ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo oix tov Ziouv Yesu bun Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei, nzieqc zingx hnyouv nyei, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo qiex ndaang nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Gorngv nzunc oc, baengh orn nyei fai? Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh beu jienv mbuo da'nqaang taux Ziouv nyei biauv bun mbuo aengx maaih qangx hitv dangh aengx muangx Ziouv nyei kuv fienx liuz mbuo aengx maaih qangx baaux nzung ceng Ziouv oc. Mbuo jiez gorn baaux nzung naaic, mbuo nyei nzung gorngv ziux yie feix fangv Ziouv nyei doz. Yiem mv diuh nzung ninh mbuo zorqv yiem wuov Singx Nzung Sou 119, 11. Ninh gorngv taux meih nyei waac yie zorqv an zaangh jienv yie nyei hnyouv, bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Naaiv nzung aengx gorngv taux mbuo, hnangv mbuo dauh dauh, yie hiuv duqv mbuo, naaiv mbuo dauh dauh naaiv daaih mbuo zoux nyei lorqc. Lungh ndorm jiez sin daaih naaic mbuo jiez gorn naaic mbuo jiez gorn naaic mbuo doqc Ziouv nyei kuv fienx, mbuo daux gaux caux Ziouv liuz naaic, dongh haaix dauh mv gaengh zoux, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux liuz naaic, mbuo nyei hnoi naaic mingh naaic gauh yaauc. Mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo gan wuov dauh jauv, niouv cie gan jauv, buangh zuqc janx, janx zoux cunv mbuo, mbuo yaac haih jiex duqv mingh nyei. Mv zeiz naaic mbuo yaac zoux cunv ninh mbuo lorqc. Yie gorngv zien nyei, yie mv duqv jiex lorqc, mv baac yie gorngv nziaauc oc, mv baac bun mbuo yietc zungv norm zoux baaux. Ziouv nyei doz. Wuov diuh mbuo aengx souv jienv baaux, Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv nyei biauv longc nyungc laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi zeiv dongh Ziouv ceix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. Aamen. Ziouv bun mbuo njien-youh oc. Aamen nyei fai? Aamen. Hallelujah. Hallelujah. Dorh ziex Tin-Hungh aac. Norm zongh mbuo yietc zungv zueiz njiec duqv. Mbuo norm zongh mbuo fongc horc. Tov mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv beu jienv yie mbuo ih hnoi maaih qangx daaih baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, dangh muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh, meih longx haic bun yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo, nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei yie mbuo maaih nzoih. Ziouv aac, bun yie mbuo jangx taux. Ziouv bun yie mbuo camv haic, bun yie mbuo daaux nqaang nyei ziangh hoc bun yie mbuo, bun buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix a'hneiv nyei bun, bun yie mbuo aengx jangx taux yie mbuo ziex norm guoqv maaih mienh camv, ninh mbuo se qiemx zuqc kuv fienx, bun deix nyaanh zinh haih mingh taux, haih dorh mienh mingh taux ninh mbuo, bun kuv fienx haih mingh taux ninh mbuo nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, norm coc yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu loz-hnoi nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzunc oc. Aamen nyei fai? Aamen. Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc mbuo aengx souv jienv baaux wuov 2009 wuov hnyangx nyei hoc dauh nzung, Gan Yesu Maah. Nzauh heix zaih biaav ziangh hoc. Nzauh heix zaih haiv biaav ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux haengh douh zunc kuv fienx. Mbuo maiv nzauh heix zaih oc. Gan jienv ziangh hoc, mv zeiz nor mbuo piatv norm ziangh hoc, mbuo yietc zungv zueiz yietc duqv. Buatc meih fei naaiv. Baengh orn ndorm nzunc orqc. Ndau wuov, oix tengx jueiv daux gaux ndaangc. Jueiv aac, maaih deix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nzengc mi'aqv niaa. Buatc ninh mbuo fanh gau. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Ziouv ceix fuqv bun fu'jueiv nyei domh mienh yaac ndau wuov jorm hnyouv dorh jienv fu'jueiv daaih Ziouv nyei biauv hoqc hiuv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Yesu ceix fuqv njiec mv deix fu'jueiv, bun ninh mbuo jorm hnyouv hoqc jienv mingh yaac bun ninh mbuo hlo daaih, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc zuangv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ndau wuov maengc fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu ceix naaiv nyungc fuqv bun oc, bun ninh mbuo hoqc liuz yaac maiv la'kuqv, bun ninh mbuo yietc norm leiz-baaix jorm hnyouv jiex yietc norm leiz-baaix, bun ninh mbuo haaix zanc yaac jangx jienv Ziouv nyei biauv daaih hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng njaaux Ging-Sou, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei jorm hnyouv fih hnangv oc. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo zorqv fu'jueiv qiemx nyei fungx nzengc bun Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix bun mbuo mangc taux norm fangx orqc. Ndau wuov, Yesu yiem naaiv Lugaa Ging-Sou 14 zaang nyei jauv ninh gorngv camv kang deix waac-beiv. Waac-beiv, mbuo dorh deix waac-beiv daaih longc, ndau wuov ninh maaih eix leiz longx bun mbuo, ndau wuov domh mienh, domh mienh nyei waac-beiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv hoqc norm waac-beiv se eix leiz se mbuo hiuv duqv yinh naaic se mbuo hiuv duqv gapv zunv hlo nyei dorngx. Leiz-baaix dorngh yaac benx yinh fih hnangv nyei, daaih yinh nyanc hnaangx. Daaih yinh nyanc hnaangx se daaih yinh, hnaangx se ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo haih hiuv taux mv deix jauv naaiv. Liuz mbuo yaac ih hnyangx mbuo maaih m'sieqv dorn wuic, maaih domh yinh fih hnangv nyei gapv zunv, m'jangc dorn hmuangv doic wuic yaac maaih domh yinh. Hnangv nor gapv zunv yietc zungv benx waac-beiv bun mbuo yinh naaiv. Mv baac mbuo daaih longc taux mbuo yinh naaic, mbuo mingh yinh mingh wuic naaic, ndau wuov se mingh hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei waac. Lai-hnaangx se Tin-Hungh lingh wuonh nyei lai-hnaangx se Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh naaic mbuo yietc zungv oix zuqc jorm hnyouv maaih yinh maaih wuic naaiv, mbuo oix zuqc jorm hnyouv. Yesu ninh daaih zoux waac-beiv bun mbuo. Hnangv nor mbuo mangc ih hnoi nyei waac-beiv se maaih buo dauh mienh, maaih buo dauh mienh. Yesu bun mba'sen ninh mbuo ndaangc mi'aqv, mv baac mbenc ziangx hnaangx heuc ninh mbuo mingh nyanc, ninh mbuo lorz jauv gorngv aqv, jaiv sin aqv, ninh mbuo mv mingh. Hnangv nor naaic mbuo hiuv taux naaic, mbuo hoqc hiuv taux naaic, mbuo hnangv naaic nyei fai? Mbuo zuotc ninh nyei nyungc nyei fai? Mbuo zuotc haaix nyungc? Mbuo zuotc dongh mingh wuov deix fai? Zuotc dongh wuov jaiv sin wuov deix fai? Hnangv nor mbuo oix dorh norm yinh daaih bun mbuo wuov hoqc hiuv taux mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac fai mv muangx? Mbuo juangc jienv dongh diuc hnyouv nyei fai mv dongh diuc hnyouv? Naaiv se yiem mbuo hoqc hiuv mv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc bun mbuo nyei maengc orqc. Hnangv nor mbuo doqc gaax orqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Maaih laanh mienh caux Yesu juangc dieh nyanc hnaangx. Haiz naaiv deix waac ninh ziouc mbuox Yesu, Haaix dauh duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyanc wuov norm yinh nyei hnaangx, wuov dauh maaih njien-youh aqv. 16. Yesu gorngv mbuox ninh, Maaih laanh mienh mbenc norm yinh hlo nyei, yaac cingv kaeqv camv. 17. Taux nyanc nyei ziangh hoc daaih aqv oc. Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. 18. Mv baac wuov deix mienh yietc zungv kungx gorngv tuix zingh waac. Da'yietv dauh gorngv, Yie maaiz nzong ndeic, oix zuqc mingh mangc dangh. Meih mbuo mingh mbuox meih mbuo nyei ziouv, Yie maiv duqv mingh, mv baac laengz zingh aqv. Mbenc sung longx aqv. 19. Maaih dauh gorngv, Yie maaiz duqv biaa doix ngongh, oix zuqc dorh mingh seix mangc gaax. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, Yie maiv duqv mingh, mv baac laengz zingh aqv. Mbenc sung longx aqv. Da'faam dauh, 20 yiemc, aengx maaih dauh gorngv, Yie coqv hoqc longc jienv auv, maiv haih mingh aqv. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo oix daux gaux weic ih hnoi naaiv deix Ging-Sou. Tov Ziouv Yesu yangh jeiv tengx ganh yaac haih bieqc hnyouv, bieqc haih porv mengh Ging-Sou, yaac wuov tengx jienv muangx nyei yaac haih bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo horpc fim dongh eix nyei hoqc hiuv daaih wuov, bun yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv, zien-zien ninh nyei hoc-dauh 15 yiemc mingh taux 24, mv baac mbuo mangc taux naaiv, nduov biaa juqv yiemc Ging-Sou, bun mbuo hiuv taux mv deix waac nyei jauv hnangv lorqc. Nduov mbuo Yesu mienh mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc hiuv taux Ziouv Yesu dorh daaih dorh domh yinh nyei jauv zoux waac-beiv njaaux mbuo, bun mbuo hiuv taux naaiv deix jauv. Yesu naaic ninh nduov gorngv waac-beiv nyei jauv naaiv, ninh ziex norm dorngx naaic mienh mv naaic nor ninh mv mbuox. Mienh mv naaic nor mv mbuox, ninh gorngv jienv mingh. Mbuo buatc ziex nyungc yiem naaiv Ging-Sou, ninh dorh daaih bun mbuo hungh hec nyei, ninh ziouc beiv naaiv baamh gen hnangv nor nor wuov, bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei nyungc wuov. Hnangv nor wuov, mbuo mangc da'yietv se ninh mbuo yiem norm yinh naaiv nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx nor wuov, maaih laanh mienh, maaih laanh mienh caux Yesu juangc dieh nyanc hnaangx. Haiz naaiv deix waac ninh ziouc mbuox Yesu, haaix dauh duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyanc wuov norm yinh nyei hnaangx wuov dauh maaih njien-youh aqv. Naaiv se dongh wuov gorngv taux domh yinh nyei waac-beiv nor, mv dauh mienh haiz mv deix waac nor ninh za'naaic wuov gorngv mbuox Yesu, gorngv mbuox Yesu, yiem norm dieh naaiv, yiem norm dieh naaiv mv dauh mienh naaiv ninh haiz mv deix waac naaiv ninh gorngv mbuox Yesu. Zien-zien Yesu naaic ninh mbuo, ninh haiz mv deix mienh gorngv nyei waac naaic guaih gorngv hnangv nyungc wuov, mv zeiz za'gengh haih hiuv duqv hnangv haaix nor. Ninh mbuo gorngv nor, Yesu ndau wuov oix ganh ca'lengc gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv taux domh yinh nyei waac-beiv naaic hnangv haaix nor, bun mbuo haih hoqc hiuv taux. Ninh mbuo hiuv duqv taux mbuo gorngv mienh gorngv Yesu longx haic, Yesu longx haic, mv baac mbuo baengx gorngv hnangv gu'nyuoz hnyouv naaic mv hiuv yinh wuic naaic hnangv nor, Yesu nyei yinh naaic hnangv haaix nor naaic ninh mbuo yaac mv hiuv. Hnangv nor se daaih ndau wuov Yesu se daaih ndau wuov haiz mv deix waac naaiv ninh ndau wuov oix mbuox, Yesu oix gorngv mbuox, oix mbuo gorngv mbuox ninh hnangv nor. Mbuo mangc da'nyeic, da'nyeic Yesu ganh gorngv aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, maaih laanh mienh mbenc norm yinh hlo nyei yaac cingv kaeqv camv. Hnangv nor naaic Yesu gorngv nangv nyei, se ninh ganh, Yesu ganh mbenc yinh hlo nyei, cingv kaeqv camv. Mbuo Giduc Yesu nyei gong naaic ninh zoux yiem naaiv baamh gen, zoux yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor naaic yinh naaic yiem naaiv baamh gen yaac haih maaih. Yiem naaiv baamh gen nyei yinh se mbuo nyei leiz-baaix dorngh fai za'gengh ndau wuov domh zuangx wuic la'haaix, naaiv yaac benx yinh fih hnangv nyei nyuoqc. Yinh naaic mbenc nyanc hopv se hiuv duqv mbenc Ging-Sou. Mbenc Ging-Sou njaaux mienh, mbenc Ging-Sou zunh doz, naaiv se benx yinh. Hnangv nor naaic ndau wuov Yesu ninh cingx daaih ndau wuov hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv mbuox wuov dauh mienh, maaih laanh mienh mbenc norm yinh hlo nyei yaac cing-kaeqv camv. Hnangv nor naaic Yesu oix cingv naaiv baamh gen nyei mienh, mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac fih hnangv nyei oix heuc ninh nyei bou naaic mingh cingv oc. Dongh cingv jiex wuov deix aengx heuc cingv jiex wuov deix aengx daaih bieqc yinh nyanc hnaangx. Hnangv nor naaic fih hnangv nyei yaac cingv taux mbuo. Maaih yinh maaih wuic naaic yaac cingv taux mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor naaic mbuo buatc maaih mbuo lengc jeiv nyei wuov ih hnyangx ih zanc mbuo norm ziangh hoc naaiv เดือน 7 เดือน 8 naaiv mbuo maaih i norm yinh oc. Maaih norm sieqv dorn nyei yinh wuic, maaih norm hmuangv doic yinh wuic. Mbuo muangx gaax norm yinh naaiv mbuo hnangv haaix nor, mbuo mingh nyei fai? Mbuo mv mingh fai? Naaiv se bun mbuo dingc, bun mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo dingc mbuo ganh, mbuo ganh mbenc mbuo ganh nyei maengc. Mbuo muangx Yesu nyei waac nyei fai? Muangx mbuo ganh fai? Mbuo muangx duqv ndau lueic nyungc fai? Mbuo gan lueic nyungc fai? Mbuo gan jienh nyungc fai? Hnangv nor naaic wuov Ging-Sou ninh njaaux mbuo nyei. Bun yie nor yie oix orn hnyouv jiu-baang doic wuov, mbuo domh nzoih wuov muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei gong-mienh, ninh mbuo mbenc liuc leiz ziangx wuic naaic cingv mbuo mingh, cingv mbuo mingh fai heuc mbuo mingh. Hnangv nor naaic mbuo mingh, mbuo mingh naaic wuov mbuo ndongc haaix yaac duqv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz mingh mangc mienh fai, mv zeiz guaih mingh gan doic fai, mbuo dingc mbuo nyei hnyouv daaih mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo oix hiuv Tin-Hungh gauh camv, mbuo oix mingh muangx ganh dauh fin-saeng zunh doz. Mbuo nyei fin-saeng mbuo haiz camv haic aqv, fai mbuo haiz nyanc nyungc lai-hnaangx naaiv mbuo nyanc lauh haic aqv, mbuo oix mingh nyanc deix siang-lai-hnaangx mangc gaax hnangv haaix nor, gauh kuv deix fai, gauh tengx deix fai hnangv nor. Ziex nzunc ndau wuov mienh naaic mingh taux wuic naaic duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, goiv ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo a'hneiv gau, ninh mbuo nzuonx daaih naaic ninh mbuo jorm hnyouv gau, henv jiex daaih. Za'naaic ndau wuov maaih sienx fim henv jiex daaih, za'naaic aengx hiuv Tin-Hungh camv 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 jienv mingh. Za'naaic ndau wuov bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Ndau wuov naaiv se Ziouv Yesu ninh gorngv. Da'faam ninh gorngv taux nyanc nyei ziangh hoc ninh heuc ninh nyei bou mingh mbuox cingv liuz nyei kaeqv mienh. Muangx jienv oc. Naaiv ninh mbuo cingv ndaangc mi'aqv oc. Mv deix naaiv ninh, Yesu cingv ndaangc mi'aqv, mv deix kaeqv mienh naaiv. Daaih aqv oc. Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Mbuo hiuv jienv fai, haaix dauh laengz yiem norm wuic taan Ging-Sou naaic, ninh mbuo jaa-ndaangc mbenc ziangx. Ninh mbuo mv zeiz mingh taux wuov faaux jiex mingh gorngv. Ninh mbuo jaa-ndaangc mbenc ziangx. Ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh koi ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo Singx Lingh dorh ninh mbuo mbenc ziangx Ging-Sou. Hiuv duqv mienh daaih camv nyei muangx, ninh mbuo longc hnyouv nyei, ninh mbuo yaac gamh nziex Tin-Hungh nyei zunh doz mienh naaic. Ninh mbuo mv zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo mbenc ziangx. Jaax zuqc zinh ndaangc maaih dauh fin-saeng yiem naaiv zunh doz gorngv maaih dauh Janx-Taiv fin-saeng. Janx-Taiv mbuo yiem deic-bung, mbuo loz-hnoi yiem wuov deic-bung wuov nongc nqaan gomv biauv. Ninh mbuo mbenc Ging-Sou naaic ninh mv dorh batv mbiuv fiev zeiv, ninh dorh wuotv nqaan, ndau wuov nqaan juoqv, ndau wuov gomv biauv wuov. Meih mbuo hiuv duqv nyei, nongc nqaan gomv ndetv-latv wuov, ninh nyei mv zeiz normh wuov nqanx wuov guaengv wuov, wuotv daaih fapv fapv jienv ninh Ging-Sou, yietc hnoi fapv deix, yietc hnoi fapv deix mbenc daaih. Taux wuov hnoi ninh faaux mingh zunh doz, ninh nyei auv mv dorh longx fu'jueiv, fu'jueiv zorqv ninh nyei nqaan baeng guangc nzengc. Aeqv, faaux mingh aqv, lorz mv buatc, souv jienv wuov hanc cuotv yopv yopv nyei, wuov hemx ninh auv, Nqemh nyei auv mv dorh longx fu'jueiv, fu'jueiv baeng nzengc ninh nyei nqaan mi'aqv, lorz mv buatc nqaan. Hnangv nor naaic gorngv taux mbenc Ging-Sou aqc kouv nyei. Gorngv meih mv mbenc nor, faaux mingh meih mv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Liuz ndau wuov mbuo hiuv duqv taux yinh wuic naaiv, yinh wuic naaiv mienh longc hnyouv nyei mbenc Ging-Sou nyei. Mbuo mingh naaic mbuo duqv haiz mienh hnangv haaix nor mbenc. Yie mv hiuv duqv m'sieqv dorn guanh nyei wuic nyei hoc-dauh hnangv haaix nor gorngv, bem hmuangv doic wuic nyei hoc-dauh gorngv daamv hlo. Daamv hlo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daamv mapv. Daamv mapv nyei mienh naaic mv gaamv sienx, mv gaamv dingc hnyouv sienx gan longx Tin-Hungh. Nzauh heix ndau wuov sienx daaih ndau wuov mbuo nyei njien-youh, baamh gen nyei njien-youh dingx laaih. Za'naaic mv gaamv gan longx Tin-Hungh. Za'naaic ndau wuov oix gan deix baamh gen fai, oix gan deix Tin-Hungh fai, sienx longx yaac nzauh heix ndau wuov maiv haih, fongc horc nyaanh yaac mv gaamv fongc horc nyaanh. Za'naaic daamv mapv, fungx nzauh heix fongc horc nzengc, fongc horc liuz mv maaih nyanc, mv maaih gaux nyanc. Za'naaic dorh deix jauv daaih nzauh, guaax hnyouv, daamv mapv. Hnangv nor mv henv, mingh mborqv jaax yaac mv henv. Mbuo Yesu mienh naaiv mbuo zuqc mborqv lingh wuonh nyei jaax. Gorngv mbuo henv nor mbuo caux Saadaan mborqv jaax, mbuo daamv hlo nor mborqv duqv hingh Saadaan. Haaix ndau mun deix nzipc mienv, da'muoqv fai nzipc mienv fai, mbuo za'naaic daamv mapv. Haaix zanc gamh nziex jienv mienv, bun mienv wuov haeqv doz mbuo mingh. Yiem mienv za'naaic bun yiem mienv nyei buoz-ndiev muangx mienv hnangv nor. Hnangv nor naaic wuov cingx daaih wuov mbuo zuqc daamv hlo, daamv hlo hnangv Yo^su^waa nor daamv hlo. Yo^su^waa daamv hlo jiex, mborqv jaax henv jiex. Hnangv nor ih hnyangx mbuo hiuv duqv mingh muangx taux mbuo gorngv Yo^su^waa daamv hlo. Tin-Hungh heuc Yo^su^waa mv dungx daamv mapv, daamv hlo. Naaiv se wuov gorngv taux wuov taux nyanc nyei ziangh hoc oc, ninh mbenc, ninh cingv, mingh cingv ninh nyei bou, ninh mbuox ninh nyei bou nyungc-nyungc mbenc nzoih aqv. Cingv ndaangc wuov deix se Yiutai Mienh. Mbuo hiuv duqv cingv ndaangc wuov deix, ndaangc loz Ging-Sou nor cingv ndaangc wuov deix Yiutai Mienh. Nqa'haav mbuo cingx daaih sienx Yesu, nqa'haav cingv. Hnangv nor yaac haih maaih. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, cingv ndaangc wuov deix se mbuo sienx ndaangc nyei mienh. Mbuo dongh wuov hiuv Tin-Hungh ndaangc nyei mienh naaiv, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo aengx zuqc aengx mingh hoqc hiuv se mingh domh yinh hnangv nor. Mbuo mangc da'feix oc. Da'feix kang se gorngv da'nyeic norm hoc-dauh oc. Da'nyeic norm hoc-dauh, mbuo gorngv taux maaih jaiv sin aqv, jaiv sin nyei waac, norm hoc-dauh naaiv. Da'yietv ninh gorngv, mv baac wuov deix mienh yietc zungv kungx gorngv tuix zingh waac. Da'yietv dauh gorngv, Yie maaiz nzong ndeic, oix zuqc mingh mangc dangh. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, yie maiv duqv mingh, mv baac laengz zingh aqv, mbenc sung longx aqv. Tuix zingh, longc ndeic gauh jienv. Ndeic naaic maaih hnyouv eix leiz. Ndeic naaic se zuangx daaih maaic duqv nyaanh, gauh jienv jiex zinh nyaanh. Za'naaic ndau wuov mv gaamv hietv njiec ninh nyei gong daaih mingh fu-sux Tin-Hungh, bun ndau wuov nyaanh zoux da'yietv, bun gong zoux da'yietv. Naaiv se dongh nyungc mienh. Ih jaax hnoi yaac haih maaih nyungc mienh nyei. Ndau wuov taux ziangh hoc mingh leiz-baaix dorngh aqv, mingh zoux leiz-baaix aqv, mv baac yie nyei ndeic naaic gauh jienv, fai yie nyei gong gauh jienv, yie nyei company naaic gauh jienv, yie hietv njiec, yie mingh zoux yie nyei, bun yie nyei gong yie haih duqv nyaanh. Naaiv se haih mingh hnangv nor ndeic naaiv. Bun mbuo oix zuqc hiuv taux Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo nyei ndau wuov liangx-ndeic naaic mbuo an duqv njiec nyei. Mbuo mingh liuz nzuonx daaih aengx zoux ninh yaac mv waaic. Mbuo nyei gong yaac maaih vacation nyei. Mbuo mingh tov gong bun vacation, mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh nzuonx daaih, mbuo aengx da'nqaang nzuonx mingh zoux mbuo nyei gong yaac duqv nyei. Mv dungx maaih jaiv sin nyei jauv oc. Hnangv nor naaic mbuo baamh mienh naaic maaih jaiv sin camv haic yiem naaiv oc. Hnangv nor Ziouv Yesu mv a'hneiv. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor mv a'hneiv yietc deix, Ziouv Yesu yaac mv a'hneiv yietc deix oc. Da'nyeic, Da'nyeic kang. Da'nyeic kang maaih haaix nyungc eix leiz? Aengx maaih dauh gorngv, Yie maaiz duqv biaa doix ngongh, oix zuqc dorh mingh seix mangc gaax. Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv oc. Yie maiv duqv mingh mv baac laengz zingh aqv, mbenc sung longx aqv. Yesu a'hneiv nyei fai? Lungh muonz zanc mv baac haih mingh laih lingh nyei fai? Yinh hnamv daaih lungh muonz zanc, hnamv daaih lungh muonz zanc. Ging-Sou mv gorngv taux lungh muonz zanc, mv baac hiuv duqv mingh yinh naaic gauh camv jiex mingh lungh muonz zanc mv zeiz? Yinh wuic naaic lungh muonz zanc hnangv nor. Hnangv nor naaic ninh lungh muonz zanc mv baac ninh gorngv ninh wuov oix zuqc mingh mangc ninh nyei ngongh. Biaa doix ngongh naaic ninh maaiz, hnamv daaih ninh seix mangc liuz ndaangc nyei ninh cingx maaiz. Ninh mv zeiz gorngv mienh heuc ninh mingh yinh, ninh cingx daaih gorngv ninh oix zuqc mingh mangc ninh nyei ngongh. Hnangv nor, naaiv yaac jaiv sin bun mbuo hiuv taux wuov Ziouv Yesu mv a'hneiv yietc deix. Mv deix naaiv ninh yaac fih hnangv nyei dorh mv deix jauv daaih kuonx hnyouv, wuov dorh gong-bou nyei jauv daaih kuonx hnyouv bun mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie, lingh wuonh mv haih benx domh mienh, lingh wuonh ngorc jienv yiem hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo mingh hoqc hiuv nyei jauv, longx nyei jauv. Mbuo buonv-sin wangc siangx maaih qaqv nor mbuo mingh aqv. Mingh haaix norm dorngx mbuo haih mingh duqv mbuo daaih mingh aqv. Hnangv nor, da'faanh mingh weic Tin-Hungh mbuo daaih mingh aqv. Hnangv nor, hnangv nor mbuo aengx mangc mingh da'faam. Da'faam aengx maaih dauh gorngv, Yie coqv hoqc longc jienv auv, maiv haih mingh aqv. Gorngv nangv nyei, ziepc zungv mv oix gorngv camv aqv, mv dauh naaiv. Hnangv nor naaic ninh haaix nyungc mienh? Mienh porv mengh Ging-Sou ninh mbuo gorngv hngongx haic, horpc zuqc dorh jienv auv mingh caux jienv domh nzoih hiuv Tin-Hungh. I dauh hiuv Tin-Hungh, daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, benx longx haic, benx longx haic. Mv baac ninh za'naaic wuov kuv ndongc dorng jienv jaa, ninh za'naaic wuov mv haih mingh aqv. Mbuo hiuv duqv loz-hnoi Yiutai Mienh naaic ninh mbuo dorng jienv jaa naaic nor, ninh mbuo mv mingh zoux baeng. Hungh jaa yaac bun ninh mbuo yiem biauv nyei, kuv dorng jienv jaa ninh mbuo mv gaengh longc mingh zoux baeng. Ninh mbuo maaih leiz hnangv nor. Mv baac naaiv se mingh yinh hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv haih dorh mbuo jaa-jaang kuv hoqc longc jienv auv naaiv daaih jaiv sin oc. Mbuo horpc zuqc kuinx mbuo nyei auv. Mbuo jangx duqv jienv fai yie loc gorngv dauh อาจารย์เจริญ. อาจารย์เจริญ naaic ninh njang kuv longc jienv auv naaic ninh zoux baac cing-jaa hnangv wuov, naaiv muonz zoux baac cing-jaa da'nyeic ndorm yaac Sunday oc, ninh zorng jienv ninh auv yaac jiez sin daaih zorng jienv, zorng jienv ninh laaic duqv ninh auv zorng jienv caux ninh mingh mangc movie. Wuov gorngv mbuo mingh mangc movie ih hnoi ninh auv mv dau ninh oc. Hnangv nor mingh ตลาด ninh auv yaac mv dau, mingh cetv nor ninh auv cai gorngv yaac hnangv nor wuov horpc zuqc mv doix mienh naaiv horpc zuqc hnangv อาจารย์เจริญ nor. Naaiv se benx jaiv sin nyei waac buo dauh mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo, Yesu yaac gorngv doqc nyei. Gorngv mbuo doqc jienv mingh nor Yesu gorngv doqc nyei. Ninh gorngv taux ndau wuov buangh Yesu nyei ziangh hoc ninh mbuo mv duqv seix Yesu nyei mueiz, laih hnaangx nyei mueiz. Doqc jienv mingh naaiv ninh gorngv jienv mingh aqv. Hnangv nor, naaiv se bun mbuo hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo oix zuqc hlo, oix zuqc muangx waac, oix zuqc henv, oix zuqc hiuv nyei nyungc wuov Ziouv a'hneiv mbuo. Hnangv nor gorngv mbuo hoqc sienx daaih mbuo yaac mv hoqc hiuv, fungx dorh mbuo ganh nyei ndau wuov jauv daaih an zoux da'yietv hnangv mbuo za'naaic ndau wuov bun Tin-Hungh naaic zoux da'faam fai da'feix fai Tin-Hungh duqv daaih mv taux mbuo nyei sin-hlen. Hnangv nor naaic Tin-Hungh yaac mv duqv zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo ganh gunv mbuo ganh, maanc nyungc daaih za'naaic gunv jienv mbuo, dangv jienv mbuo, ndau wuov weic laatc daaih dangv jienv mbuo mingh mv taux Tin-Hungh wuov. Tin-Hungh oix daaih zorc mbuo mv baac mbuo mv longc Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh ziouc daaih ndau wuov dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo mangc taux jaiv sin nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo jorm hnyouv mingh muangx Tin-Hungh nyei waac, fu-sux Tin-Hungh, bun maengc Tin-Hungh longc nyei mienh hnangv haaix nor bun taux mbuo. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo oix zuqc hiuv taux naaiv oc. Da'faam, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv nor, mv deix yietc zungv kuonx hnyouv nyei sic naaiv mbuo haih duqv. Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo mv zuqc dorh mv deix wuov nyanc hopv fai zinh nyaanh fai yietc zungv daaih kuonx mbuo nyei hnyouv. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei da'yietv. Naaiv se Yesu gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, da'yietv ninh hnangv nor gorngv, Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Ni, hnangv nor, dongh mbuo gorngv-baeqc nduov, mbuo tuix zingh waac, mbuo jaiv sin waac deix naaic, mbuo guangc nzengc, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv nor, mbuo duqv nzengc. Mbuo nyei ngongh naaic, mbuo maaiz daaih naaic, mbuo yaac wuov daaih duqv nyei, mv baac mbuo mv zuqc gorngv yie mv zuqc mingh yinh aqv, yie zuqc mangc nyei ngongh. Mbuo mingh liuz yinh nzuonx daaih ngongh deix yie wuov nyei, gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv, nziex ngongh zungv aengx gauh longx bun mbuo. Ndeic yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mingh liuz Tin-Hungh, fu-sux liuz Tin-Hungh, mbuo nzuonx daaih mbuo nyei ndeic daaih yie wuov nyei, gaeng-zuangx daaih longx nyei. Hnangv nor, wuov dauh auv yaac dorng jaa wuov doix mienh yaac fih hnangv nyei. Gorngv ninh guai nor, ninh kuinx ninh nyei auv taux jienv ninh mingh. Mingh nzuonx daaih, auv se aengx gauh hnamv nqox gauh camv. Hnangv nor, bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Tin-Hungh oix ceix nyungc-nyungc bun mbuo. Gorngv mbuo bun mbuo ganh zoux da'yietv, Tin-Hungh hnangv haih ceix fuqv bun mbuo? Mv haih. Hnangv nor, naaiv se maiv dungx dorh hngongx haic nyei fai nyaanh fai daaih jaiv sin, oix bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Hnangv nor, da'nyeic, weic naaiv meih mbuo mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mv dungx dorh haaix nyungc wuov njang hnoi nyei sic daaih nzauh. Ih hnoi meih nzauh ih hnoi nyei jauv gaux haic aqv. Meih aengx dorh njang hnoi nyei daaih nzauh, meih hnangv nor haih diev duqv. Hnangv nor, Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Mbuo mv zuqc dorh naaiv deix jauv daaih nzauh. Mbuo mangc nzauh nyei mienh naaic zueiz jienv ndau mv oix ko lo hnamv camv, dorh nyungc dorh nyungc daaih buih. Mv maaih, Ging-Sou yaac gorngv taux mbuo ndongc naaic nzauh naaic mbuo haih borqv duqv mbuo nyei maengc fai? Dorh deix nzauh nyei ga'naaiv daaih jaa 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 jienv mingh naaic mbuo haih borqv mbuo nyei maengc ga'ndaauv fai? Ging-Sou yaac maaih hnangv naaiv gorngv nyei. Hnangv nor naaic mbuo zoux bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei da'yietv. Nyungc-nyungc mbuo zungv Tin-Hungh zungv haih ceix fuqv bun mbuo. Wuov zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh gorngv, yaac Ging-Sou ninh gorngv wuov zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, dongh mv sienx Tin-Hungh deix mienh nor, ninh gorngv, wuov zanc mbuo yietc daaih mv sienx, qaqv dorh deix jauv daaih nzamv, dorh deix jauv daaih hnamv, dorh deix jauv daaih nzauh, hiuv duqv haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, guaax mbuo nyei hnyouv, mv maaih Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv, mv hiuv Tin-Hungh wuov zanc aac, hnangv nor mbuo nzauh deix zinh nyaanh nyei jauv naaiv. Mv baac gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv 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 jienv mingh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh zorqv mbuo nyei you-nzauh cuotv bun Tin-Hungh nyei baengh orn bieqc naaic mbuo mv maaih camv, mbuo yaac yiem duqv jiex nyei. Da'faanh maaih gaux nyanc gaux hopv gaux aqv. Zinh nyaanh naaic mbuo yaac mv zuqc lorz camv nyei daaih ndui jienv ndau. Taux mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic mbuo mv haih dorh mv mingh. Hnangv nor, Ging-Sou yaac gorngv taux mbuo bieqc baamh gen naaic mbuo yietc nyungc nyungc mbuo mv dorh, njang sin se leiz nyei daaih, liemh lui-houx mbuo zungv mv zuqc. Hnangv nor mbuo bieqc baamh gen mbuo mv dorh haaix nyungc daaih, mbuo cuotv baamh gen mbuo yaac mv zuqc dorh haaix nyungc cuotv. M'daaih oix zuqc njang sin se leiz nyei daaih mingh hnangv nor. Nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix bun mbuo, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo ziouc duqv baengh orn aqv. Hnangv nor, aengx mangc mingh nzutv nor, nzutv nor Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Ging-Sou nyei waac laengz bun mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo, heuc daaih ginv daaih nyei mienh naaic, nduov, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, nduov, bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh nduov ziux njang, ei Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo ziux njang bun lungh ndiev mienh buatc Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux da'yietv nor, nduov, mbuo daaih nduov muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo za'naaic nduov yietc liuz yaac mv ndortv aqv. Dongh mbuo nyei sienx fim naaic yietc liuz yaac mv ndortv aqv. Mbuo zoux nyei gong yaac yietc liuz mv ndortv aqv. Tin-Hungh zipv mbuo, ceix fuqv bun mbuo hnangv nor. Yiem wuov Lomaa yaac fih hnangv nyei, wuov da'nyeic naaiv ninh gorngv, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Jorm hnyouv fu-sux Ziouv, mv dungx lueic. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor zoux wuov, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv daaih, bun mbuo aengx haih ei jienv naaiv zoux, bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo jienv hlo jienv faaux, bun mbuo nduov maaih lamh longc, mbuo yietc liuz yaac mv ndortv. Tin-Hungh yaac dox fuqv bun mbuo nyei maengc haih longx jienv mingh, longx jienv mingh. Mbuo yaac mv zuqc jaiv sin haaix nyungc, nduov horpc zuqc zoux mbuo daaih yietc zungv horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei juangc jienv, bun zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc nor. Laengz zingh camv oc. Nduov yie aengx oix jaa deix, gorngv deix nduov box deix waac bun meih mbuo hiuv. Ging-Sou nyei waac nzengc mbuo naaiv. Yie, mbuo jiu-baang mienh gox duqv zipv fienx, mbuo duqv gorngv jiex box jiex bun meih mbuo hiuv duqv, jiu-baang hiuv duqv nyei. Maaih dauh liuz nyungc bei la'kuqv yiem huaav muv naan mbuo tengx nyaanh wuov, domh nauc hiuv duqv daaih liuz nyei aqv. Nduov, mv norm naaiv m'liuz naaiv ninh doqc Ging-Sou ninh yaac lunx nyei, ninh yaac jorm hnyouv. Ih zanc ninh nduov haih baeng duqv mienh lunx mienh da'nqaang nzuonx nor, yaac fuqv fin-saeng duqv caux yie mbuo jiu-baang ziex sic mienh caux jienv Portland jiu-baang ziex sic mienh duqv caangh laangh daaih, nduov Portland caux mbuo Seattle juangc jienv ceix norm jiu-baang bun nyaanh hlaax mv dauh liuz, bun nyaanh hlaax mv dauh liuz, mbuo jiu-baang bun 200, Portland mienh bun 200. Liuz ih zanc liuz mbuo gomv leiz-baaix dorngh, gomv leiz-baaix dorngh daaih nor ninh mbuo aengx tov nyaanh, tov nyaanh nor Portland mienh ninh mbuo bun mingh lauh haic lorqc. Naaiv dongh mba'hnoi hnyangx duqv wuov mingh koi dongh hnyouv gorn wuic yiem Janx-Taiv deic-bung wuov, dongh naaic mbuo duqv caangh laangh liuz nor, yie gorngv mienh mv nzoih, mienh mv nzoih nor mv gaengh haih, mv gaengh haih zaeng bienh nor, zuov mienh nzoih deix nor mbuo da'maanc zaeng bienh tengx, Portland mienh ninh mbuo tengx 2000, liuz nor hnamv daaih mbuo yaac fih hnangv nyei 2000. Hnangv nor wuov mbuo zaeng bienh yietc nzunc liuz, mangc gaax duqv mbu'ziex liuz aeqv, zengc njoux deix wuov tov jiu-baang longc jiu-baang nyaanh tengx tipv gaux 2000. Hnangv nor, ih hnoi yie oix tov mbuox meih mbuo, dih norm Sunday wuov mbuo, dih norm leiz-baaix wuov mbuo daaih wuov zaeng bienh. Tov meih mbuo yiem meih mbuo nyei hnyouv dingc oc, dingc wuov oix bun mbu'ziex wuov mbenc jienv daaih, wuov taux wuov mbuo dih norm leiz-baaix wuov mbuo bun hnangv nor. Laengz zingh camv oc. Wuov hnangv nor wuov, ih hnoi Ging-Sou se nzengc mbuo naaiv.